Wow, ketemu dari ondel-ondel pusaka Betawi nih, guys. Arak-arakan sunatan nih, guys. Keren.